Düzmäk proektin giriştirilmesi için Poloniyanın büük elçilii verdi kollecä 20 000 dolardan zeedä. Приняли участие по написанию проектов уже по капитальному ремонту пола и потолка спортивного зала. Taa ileri remont yapıldı tavanara hem erlerä, ama iki afta geeri proektä görä kablettik paraları duvarların düzülmesi için. Отремонтированными. И буквально две недели назад мы узнали, что мы выиграли ещё один проект на сумму 15 тысяч евро, и у нас в скором времени будут отремонтированы стены нашего спортивного зала. Gagauziyanın başkanı şükür etti Poloniyanın büük elçiliini investiţiyalar için gelecek zamanara. То партнёрство, которое у нас выстроилось, те проекты, которые вы реализуете, потому что малыми шагами мы делаем очень важные вещи. Biz çalışêrız geleceemiz için, bizdä yok o kadar küvet ki lääzımnı uurunda ilerletmää dolayın herbir bölümünü. Şükür, ani siz bizä dä yardımcı olêrsınız. Страновой автономии быть не может. Поэтому давайте дальше инвестировать в нашу молодёжь, давайте дальше инвестировать в наше будущее вместе. Şindiki zamanda Komrattaki kollecindä üürenerlär 609 student. İrina Karaman, Vlad Tabaçuk, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.